Nangrugin ti panaglako ti 20 pesos kada kilo ti bagas, wenno ti benteng bigas meron na program iti probinsya ti Abra. Masarakan ti pwesto da iti mismo compound ti National Food Authority Abra, iti pasat ti Barangay Calaba, Bangged. May sa kaditi nasapan ng gundaway ti daytoy, ti 4-piece beneficiary ni Nanay Sara, adagos na napanggimatang, kalpasan na namuan na ngaddan ti programa. Mas nakakatulong po sa amin, lalo na sa amin na mahihirap kasi talagang ano na yung presyo na yan, pang masa. Gaya sa amin na mahirap maghanap buhay, konti lang nakita, malaking tulong yan po sa amin. May basari ti Food Terminal Incorporated nga suti in charge si distribusyon, karamang kaditi mabali namang gundaway ti daytoy ket digiti sa maganad. Senior citizen, solo parents, person with disabilities, indigent households karamang nagdi 4-piece beneficiaries, rice farmers, fisher folks, jeepney drivers, ken tricycle drivers. Kasapulan lang ipakita da digiti required ID para iti validation. At damat ni kedeng ang maximum allocation per month ken maximum volume per purchase. Kadago pang kaditi beneficiary group, tilaing rice farmers group ti mabali na makagatang di one-time purchase sa 50 kilos per month. Idinto na duma ket sag 10 kilos per purchase. Ti solo parent ani Nanay Lani, 30 kilos ti maximum allocation na per month, ken 10 kilos lang ti maximum volume mabali na gatangen iti may sangal daw. Kaya't nasawen, mamintalo sag 10 kilos si panaggatang na iti unay ti may sa bulan. Pakatulong kanyami nga margrigat dati 20 pesos per kilo ng kwan ni PBBM. So nga da kami nga madakkel nga tulong kanyami dayto yapo. Lalo kanyami nga awanti umanay nga gatang na ti 46 pesos per kilo kada amin namin nga presyo nga ti bagas kilo. Din anapan nga bulan nakagatang mo ti birthday ni PBBM, nakagatang mo ti manong kilo. Kasjay, so kaya nga nakatulong kanyami apo. Maragsa kami ti tricycle driver ni Jaybird, gapot akaraman da, kaniti mabali namang kundawa iti programa. Lakay nga ba na kanyami atin sir, napila pangalagaanan mo nga katagom mi kaysa kaya commercial rice ka naging nina basit. Kagtultuloy lahat ako may sir nga kwayo kanyami nga tricycle ang ganda dumapay. Nakalukat ti paglakwan manipod Lunes saging ti Biyernes, alas 8 ti bigat aging ganat alas 5 ti malem. Imo nang ipakamot ti NFA Abra nakasagana ti opisina da, mabani ti panag-ipasigurado ti supply para iti rollout ti programa. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.